Mālō e talitali lelei. Pea hangē ko e muʻaki lea, tuku pē muʻa ke u hūfanga ai mo e ngaahi fakatapu kakato kuo fai atu mei muʻa ni. Kae ʻatā pē moʻoku ke fai ʻa e vahevahe fekauʻaki mo e fatongia kuo totongia au ki ai he efiafi ko eni. Tau fakafetaʻi kotoa ki he ʻEiki, pea tau toe fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻEiki. He ʻoku lelei ʻa Sihova, pea ʻoku moʻui. He ko ʻene ngaahi folofola ko e tūhulu ia. Ko hoku hingoa ko Seini Kupu au, pea ko e taha au he kau toketā fefine ʻuluaki ne ʻosi mai ki he ʻo ngāue he Potungāue Moʻui. Taimi naʻa ku foki mai ai, 1981, ʻoku ou tui ko e taimi ko ia, ko e fānau heni, mahalo naʻe kei kaumeʻa e ongo mātuʻa pē. Taimi ko ia kuo fai e kiʻi fesiosiofaki. Pea ʻoku ou fakafetaʻi hoku laumālie he ʻoku kei aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou ʻilo fakapapau, ka naʻe ʻikai ke kau ʻa Sihova he fononga, ʻikai ke faʻa aʻusia ʻa e lelei kuo u aʻu ki ai. Naʻa ku ako pē Kolisi Fefine. Ako ako teu. Siasi Uēsiliana. Ko e finemotuʻa au ʻa e siasi. Lautohi pē falelotu Senituli. Haʻu mei ai ki Kolisi Fefine. Kau he ngaahi hingoa ko ē ʻoku tohi ko ē mei Loumaile. ʻAlu mei ai ki Tupou High. Nofonofo holo pē he siasi. Naʻe ʻikai ke u ako ʻi Tonga High. Naʻe pē ko e kiʻi fakahua ʻa e kau pehē pē foki ko e kau muʻa mai ko e kakai pē mei he ako ko ē ʻa e puleʻanga. Ka naʻe niʻihi ʻohovale ʻo ō mai ke fai meʻa Kolisi Tutuku ko e taimi. Ko e fakahua naʻe pehē lolotonga pē sai ʻeku ako he siasi mo ō mai ke ʻalu ki he puleʻanga. Ko e kiʻi fakavahavaha ako pē. Ko e meʻa naʻa ku tuʻu ʻaki he ʻalu ko ē ʻo ako toketā. ʻO aʻu pē ki he ʻaho ni pea ʻoku ou tui ko e monūʻia ia. Teʻeki ai tuʻo taha ke mole ʻiate au e fakakaukau mo e tui ko au ko e vaka pē. Ka maʻu ʻeku toketā ko e vaka pē. ʻO aʻu ki he ʻaho ni. Ko Sihova ʻa e toketā lahi. Ko au ko e nima pē. Ke fai ʻaki e fatongia. Ko ʻeku lea he ʻaho ni te u kamata pē mei he ngaahi fatongia ʻoku mau fai hangē pē ko e lea naʻe vahevahe he uike kuo ʻosi. Pea te u fakaiku ʻaki pē fānau ʻa e lea fekauʻaki pē mo au, mo ʻeku fānau, ʻo aʻu ki he taimi ni. Ko e taimi ko ē naʻa ku lele atu ai ki he ako, ako ko eni Fiji School of Medicine. Naʻe ʻi ai pē ʻa e toketā, ʻa e kiʻi fefine, naʻe ʻuluaki ʻalu atu he mau kiʻi tafaʻaki. Pea u hoko atu ai mo e kiʻi toko tolu, pea aʻu pē ki ha tuʻunga, ʻoku ou kiʻi hokohoko toko taha atu pē. Fakafetaʻi e ʻofa ʻa e ʻEiki. Taimi ko eni naʻa ku ʻosi ngāue ʻa e Pangikē Tonga he taimi ko ē naʻe laki fokotuʻu ai. Fie taimi ko ia naʻa ku ʻi Tupou High naʻe fakaʻaliʻali mai polisi fefine hono fuofua tukuange ko ē ki he, pe ko e ha taha fie tohi mai ki ai. Naʻe ʻi ai pē fakakaukau ke mau tohi ki ai, ko e ʻuhinga foki ko e ʻuluaki fefine ke kau ki he. Ka naʻe nofo pē fakakaukau ʻi he meʻa kehe ko e ʻuhinga ko e motuʻa, ko e motuʻa pē naʻe ʻi he falemahaki, kau ʻi he fuofua, kau toketā fuofua, kau fuofua toketā ia mei Tonga ni he 1938. Pea talu siʻene ngaahi ʻaho, fakatupu ʻo fai hono hī, mo ʻene fakaʻamu pē ke ʻi ai muʻa ha taha ke ne hoko atu ʻene ngāue. Pea hili ko ē ʻeku ʻalu ʻo hū he Pangikē Tonga, kae tuʻu pē hoku ʻatamai ʻene kiʻi fakaʻamu, pea u toki haʻu leva ʻo ʻalu ki he ako toketā. Ko ha ako faingofua eni, ka hangē ko ʻeku talanoa, ko e tenga ko ē naʻa te tupu mo ia. Hangē pē ko eni ko ʻeku tui. Ko kimoutolu ʻa e fānau ko eni naʻa mou fai ʻa e action song ko eni. ko e taimi eni kuo tō tenga e moʻui ʻi he moʻoniʻi meʻa ʻo e tui fakakalisitiane. Pea ʻoku ou fakaʻofoʻofaʻia atu kia moutolu. Tamaiki fefine, tauhi ho fakaʻofoʻofa. Ko e meʻa ia ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni hangē ko e meʻa ʻoku vahevahe faifekau. Heʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo toe talaange ʻo toe mai tekinolosia mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e taʻau ia ʻo e fakalakalaka. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou kole au ki ai ʻa koe, taʻahine mo e tamasiʻi. ʻOfa he mata ho faʻē. Pea ʻofa he mata hoʻo tamai. ʻOfa he mata ho fanga tuongaʻane mo fanga tokoua. Heʻikai te ke hala. Ko e taimi ko ē naʻa ku ʻalu ai ki he ako, ʻalu atu ki he foʻi ʻātakai foʻou. Ko ʻeku ʻalu eni he 70 tupu. Ko e taimi ko eni, ko e ō atu mei Tonga ni he nofo ko ē he siofi ki ha foʻi ʻātakai, ko au pē ʻoku ou pule ki ai, ko au pē ʻoku ou fai tuʻutuʻuni. Ko au pē mo e kaungāmeʻa. ʻOku ou manatuʻi lelei pē e talaange ʻe faʻē, he ʻoku ou lolotonga ko e Fisi. Talamai kiate au ko eni ʻoku tala holo he kaungāmeʻa. Mahalo ko koe ʻoku ke hulohula holo mo e tamaiki mo e ʻalu holo mo e ngaahi kaungā tangata. Pea ko ʻeku lea naʻe fai mai ki heʻeku faʻē, nofo pē koe ʻo tali ki hoʻo ʻumu vai. Ko e meʻa ko ia taʻahine mo e tamasiʻi, ko e fai tuʻutuʻuni ia. Ko ʻete toʻa kita ki ai ʻio ʻoku te ʻalu sio faiva, ʻoku te ʻalu ki he kalapu, ʻoku te ʻalu. Ko ʻete hao, ua mātea pē. Kole ki he ʻEiki, pea mo koe pē. Ko e ʻaho ko ē naʻe, pea naʻa ku mali au ʻi Fisi, mali Tonga pē kau mali ʻi Fisi. ʻIkai ke kātoangaʻi ia. ʻOsi pē mau, pea naʻe ʻikai ke u mali au he fale lotu mo e meʻa pehē. ʻOku ʻi ai e faʻahinga mali ʻe ua, ko e mali fakasivile, mo e mali ʻoku kau ai lotu. Naʻa ku mali pē au ia he sivile. Mana sēniti 35 au. ʻOku ou fakamanatu ange pē ko ʻeku mali. Manatuʻi naʻa ke maʻu maʻamaʻa au, kau haʻu ʻo tauhi mamafa ʻi ko. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke mole ʻiate au, ko e ʻosi pē mali mo hangatonu leva, kumi e faifekau ke fai e tāpuaki. Ko e lau eni, ko e aʻu eni ki he taʻu 40 ʻeku nofo mali. Ko e kamataʻanga ko ē ʻo e nofo mali, ko e tenga ko ē, pe ko e feʻofoʻofani pea mo e fefalalaʻaki he kamata, mahuʻinga lahi. Ka ko e ʻuhinga foki hangē ko e meʻa faifekau. ʻIkai ke toe sio mai ha taha ia pe ʻoku tuʻu ha foʻi pike ha feituʻu hangē ko e fakatapu. Meʻa ko ia toki fai pē meʻa ko ia he taimi ko ē ʻoku fai ai e feʻofoʻofani. Hoʻo haohaoa. Ko ʻene ʻilo ko ē ho mali hoʻo haohaoa. Heʻikai pē ke toe tukuange koe ia. Neongo toki hala koe he ʻosi e mali, ka heʻikai pē ke toe tukuange koe ia. ʻĒmeni. He ko ʻene foʻi pele koe, heʻikai ke toe lea mai ha taha ke mo alea ia koe. Ko e meʻa lahi ia. Ka, kapau heʻikai ke tau aʻusia e foʻi meʻa ko ia. Ko e tangata mo e fefine ʻoku pāsina foʻou e moʻui kia Sihova. Ko ia te ne fai hono ngaohi, pea mo hono kofukofuʻi. Pea ʻoku ou fakamālō atu faifekau. ʻOku ou māfana maʻu pē he faʻa sio ki he meʻa ʻa e tamaiki. ʻOku fai he ngaahi meʻa, even at One Tonga mo e hā. Pea ʻoku ou ʻilo, ʻilo papau. ʻOku tō e tenga lelei ko eni. Pea ʻoku ou tui. ʻOku mou monūʻia. ʻOku fai hono siofi kimoutolu. Ko ʻeku lea ʻaku fānau, ko ʻeku ʻoatu pē au e ngaahi meʻa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa eni ia naʻa toki fanongo, meʻa pē naʻa ku aʻusia. ʻI he uike kuo ʻosi naʻe fai ai e lea ʻaku e fekauʻaki mo e ngaahi mahaki ʻoku fakamafola holo e feʻauaki. ʻI he taimi naʻa ku ʻosi mai ai ʻo haʻu. Pea ko e taha au, ko e toketā ʻuluaki au mei Tonga ni ʻalu ʻo ngāue he WHO. Ne u hiki au mei Tonga ni ʻo ngāue ai. Ko e tumutumu ia ʻa e ngāue ko ē ʻa e tokotaha he Potungāue Moʻui. Ka ko e hā hono ʻuhinga, he ko au ia ko e vaka. Pea tuku ke fai ʻe Sihova hoku fakalele. Pea ʻe mata tou feiva ʻa e puleʻanga mo e kakai mo hoku kiʻi fāmili. Ko e ʻuhinga pē ko Sihova. ʻI he taimi naʻa ku ʻalu au ʻo ngāue ai, naʻa ku hoko au ko e toketā faleʻi maʻa e Pasifiki, ʻi he ʻōfisi ko ē WHO ʻi Fisi. Pea kamata ai mei ai, pea u ʻalu holo ai pea, toe haʻu ki Tonga ni toe foki. ʻO ʻalu au ʻo ngāue ʻi he SPC, pe ko e Pacific Commission, ʻo nofo ʻi Niu Kaletonia, he taʻu ʻe fitu. Pea u foki mai ki Tonga ni, ʻo kole ngāue ki he Potungāue Moʻui naʻe talamai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue. Pea u ʻalu leva au ki kiliniki, tā ko eni ʻoku teʻeki ai pē ngāue, ko eni kuo u toe foki mai. Ka ko e meʻa lahi ko e ʻuhinga ko e sika, he ko e ngaahi malaʻe ni ia, ko e ngaahi malaʻe ni ia ʻo e feituʻu ia ʻoku ou mataotao au ai. Sai, ka ko ʻeku moto, ko e ʻapasia ko ē kia Sihova. ʻIkai ke u haohaoa au ia, tuʻo fiha e humu. Ka ko e kolosi ko ē ʻo e ʻaho ni, ko e kolosi ia ʻoku ne fai hotau fakaʻosi. ʻOku ou manatuʻi pē e taimi naʻa ku fakakaukau ai ʻo fai, fai, fai pau ʻio ki he tangata ko eni. Fakapapau ko eni ia mo toku mo ʻilo mai hoku mali vai naʻa mo talangi ki ai. Ko e ʻuhinga he naʻe, mahalo naʻa ma mei foki mai pē ʻo fai fakalelei e mali, ka naʻe ʻikai pē ke toe, mahalo kuo lahi ʻeku ʻio pea ʻikai ke u fai ʻa e ʻio, ʻio pē pea toe fakatomala pea toe tangi toe toloi atu, toe toloi atu, pea pehē mo tate ʻalu ki Fisi maʻu ʻo pē naʻa toe toloi. Sai, ko e talanoa, naʻe talanoaʻi homa ʻapi ʻi he taimi naʻe fai ai e mali. Efiafi ko ia, ma talanoa, ʻaho ʻe taha ma talanoa. Pea mei ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ko e taʻu eni ʻe 40 ʻeku manatu mai. Teʻeki ai tuʻo taha ke hanga hoku mali ʻo tekelele au, pe te ne hanga ʻo fusi hoku ʻulu, pe te ne. Ka ko e ʻuhinga he naʻe fai pē ʻa e feʻofoʻofani, pea fai fefalalaʻaki. Fefine, taʻahine fefine, mou fanongo mai. Ko e huʻuhuʻu ko ē ʻa e fanga kiʻi kakai tangata, ko e huʻuhuʻu ia ʻoku lahilahi, ka ko e ʻaho ko ē mali. Ko e foʻi hoko ko ē ʻoku ne ʻiloʻi, tā koā ko e fai holo pē pehē, ka ko ia pē. Ko e foʻi ivi mālohi ia ke ne hanga ʻo pukepuke mali ko ē. Pea toki hanga leva ʻe he pukepuke ko eni, kole ki he ʻEiki, tau ō pē ʻo nofo ʻi lalo kolosi. Mou pehē ko e taʻu 40 ko eni ʻoku faingofua hala. Pea ʻoku ou toutou lele au ki he feituʻu kehekehe ʻi māmani. Ka ko e taumuʻa ko ē mo e fefalalaʻaki, ʻoku ʻia Sihova ia. Pea ko e tupu hake ʻeku kiʻi fānau, naʻa ku tupu pē ʻi he finemotuʻa, naʻe fai ʻa e meʻa ko e ʻulungaanga fakafonua, naʻe fai pē homau kiʻi loto fale. ʻOku meaʻi pē faifekau, vahevahe. Faʻa pehē ʻe au ko e meʻa fakalaunoa, faʻa fekau he fineʻeiki kiate au, ke u tangutu ki ʻolunga, ka hū ange tamaiki tangata, fekau tamaiki tangata ke ō tui hanau sote, ka nau ka hū ange pea. Ko e kiʻi feituʻu ʻoku te fokoutua ai, tapu naʻa hū ha taha ki ai. Pea u fai pē ʻe au e meʻa ko ia, toe ʻalu hake pē au ʻo fai e meʻa ko ia ki heʻeku fānau. Tā koā ko e ngaahi ʻuhinga ia, naʻe ʻi ai e ngaahi ʻuhinga mahuʻinga he taimi ko ē. Ke ke fakamaluʻia koe fefine, taʻahine fefine, mo koe tamasiʻi tangata, ke tuku e faifai pē kuo tuku e tuongaʻane tuofefine ia kuo fakamalaʻia e nofo. Tamai, faʻē, he nofo, mau kiʻi nofo. ʻO aʻu pē ki he taimi ni. Pea ʻoku ou sio ki heʻeku fānau ʻaʻaku, kuo ʻosi ʻi ai ko ē ʻenau fānau, ʻoku ou sio pē au ʻoku ʻosi toe pehē pē ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pehē ʻe tokolahi ko e ngaahi ko e fefine ako au nai pea ko mōteni ma. Mōteni pē ia. Ka ko e meʻa ia ko ē ʻoku tupu, ko e meʻa lelei, ko e meʻa ko ē ʻe kei lelei pē ia. ʻOku ou ʻilo hono lelei, ʻoku ou sio ki heʻenau nofo ʻeku fānau, neongo ʻenau pehē tamaiki tangata, pea mo ko e tamaiki tangata tolu mo e taʻahine taha. Neongo ʻenau meʻa ko e taimi ni ko e tangi ki he taimi fefine fakapiko haʻo fua hou holo pea ke ʻalu ʻo nofo maʻu. Ngaahi fea ʻoku nau ongoʻi pōpula ke nau tokoto holo. Tangata mei ni tamai taʻahine fefine, ʻoku talamai ki Haʻafoʻi ʻe nau toe ʻalu ʻo kumi tupe ni ke tui kapau naʻe ʻalu holo pē mo hano kiʻi talausese mutu, pea mai pē. Pea ʻoku ʻikai ke fai ha talausese mutu ki homau ʻapi. ʻOku fai pē ia, ka ko e taimi ko ē ʻoku fai pē ia, nofo holo kapau ko au pē mo hoku mali pea. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻi ai e fānau, ʻoku nau pehē pē nautolu pea kuo ʻosi nōmolo pē ia. Ko e taimi ni, ko ʻeku tamasiʻi lahi ʻe 40, kei leaʻi pē, kei fanongo pē ki he leʻo e faʻē. Kuo nau mali ʻa e fānau, ka ʻoku kei ongo pē leʻo e faʻē. Ka ko ʻeku tapou lahi ʻaku ia faifekau ki heʻetau fānau ko eni, fakamou meʻa ko hoʻomou fakaʻofoʻofa. Tamaiki fefine, naʻe ʻikai ke u vala au ia ʻo kavei. Ka naʻa fakaʻofoʻofa pē au ia. Pea ʻoku ke fakaʻofoʻofa pē au, talamai pē ʻoku mali. Mali pē taha. ʻOku ou manatuʻi ʻeku kei ako ʻi he USP, mei heʻeku mau ō taʻu taha ai pea mau toki ō ki he akoʻanga toketā. Naʻe ʻalu ange palesiteni ʻo kole ke u ʻalu muʻa ʻo ʻai ko eni Miss Hibiscus. Mani ē, ʻoku ou talaange au ē te u mate au ia, ko e ʻuhinga kapau, ʻuhinga foki pau ke te mate, mau ʻilo pē kau fili misi pau ke te lue pehē. ʻIkai ke u lava ʻe au. Neongo ʻoku faʻa ō ia kau kau he swimming pool, pea mahalo naʻa nau faʻa sio ange ke mau ō kau kau. Ka ʻikai pē ke u lava au ia. Mahalo faifekau totonu mahalo ke u, hei, mahalo tapu mo koe pea tapu mo e haʻofanga, mahalo naʻe tonu ke u ʻalu kita ʻo inu ha foʻi vaivai uasike ka te lava lue. Mālō. ʻOku ou ʻilo pē au ʻikai ʻoku tapu e meʻa ko eni, ʻa e inu. Ka ko e anga pē kiʻi fakahua naʻe tuʻu ʻi he fakakaukau ʻaku ke faifekau. He kapau te u ʻalu Miss USP, mani ē, ko e ʻilo pē ko e hā e meʻa ē. Mahalo te u ʻalu ʻo humu holo, he te u mā pē au pea nau kole ange pē au ʻikai fakamolemole. Ka ko ʻeku lea tamaiki fefine, ʻilo hotau fakaʻofoʻofa. Tau fakaʻofoʻofa pē tautolu, tau kofukofu pē tautolu, tau fakaʻofoʻofa, tau fanga kiʻi foʻi shape, mo e meʻa. You don't have ke ke wear ha meʻa ʻoku mei tō mai e kiʻi meʻa ko ē ki tuʻa, ē? ʻAva ē ia toe pē ke kailoa pē kiʻi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke te mou pehē, ke mou fakaʻofoʻofa, ʻikai. ʻAi ke kiʻi fifili, hangē ko e meʻa ʻa e faifekau. Moʻoni. Ka ko e pehē. Ko e hangē ko e taimi ko ē, ʻe kāingalotu. Ko ʻetau meʻa fakatonga, ʻoua ke kiʻi fai e kiʻi alea mo e kiʻi tau atu pē kiʻi nima. Mani ko e foʻi soka atu e foʻi meʻa ē ko ia, ē? Ko e kiʻi tau pē nima, foʻi piki nima pē. Ko e maʻa ko ē ʻa e anga ko ē ʻo e feohi. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai ʻiate koe ke fakaʻamu ki he tokotaha ko eni. Ko e meʻa naʻe hanga he faifekau ʻe fili ʻo kole au ke u haʻu ʻo lea. He ko e fai holo e pehē. Tala atu ʻoku ou mate he manavahē sio ke lomi ʻeku fānau e meʻa ko e tangi, taimi ni ko e talaange, kiʻi taimi ʻaʻau ange ka ko e siosio atu ke leku lomi pē, siosio holo pē kae lomi pē. Pea ko e ʻuluaki naʻa ku hangē ko kiʻi, hangē ko pehē mani, how can ke sipela lelei e lea. Tā koā, ʻoku ʻi ai hoʻomou lea. ʻA ia ko e foʻi lea ko ē ʻoku sipela foʻi mataʻitohi ʻe ono ke foʻi ua pē ia ʻe koe. Ē? Tā ko ē foʻi ʻoku pehē ʻoku fuʻu pehē ko e ʻuhinga ʻoku sipela kakato. Tā ko ē ʻikai. Ka ʻoku ou tapou lahi atu. Ko e meʻa ia ko ē fānau, ʻofa he mata hoʻo faʻē. Pea ʻofa he mata, ko e tamaiki tangata, ʻofa he mata ho tuofefine. He ʻoku ʻi ai pē ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, fai e meʻa ʻoku ke loto ke fai ki ho tuofefine, fai ia ki ho kaumeʻa. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi au ki he ʻEiki, he naʻa ku ʻilo pau au ki he ʻaho ni. ʻOku ne kei hanga pē ʻo tokangaʻi au mo hoku kiʻi fāmili. Pea ko ʻeku anga pē ʻeku fakamatala ē ko ia. He ko e ʻosi ko eni te tau hoko leva tautolu ki he fakamatala, ki he ngaahi mahaki ʻoku ʻave holo ʻe he feʻauaki. Sai, ʻoku ou ʻilo pē ko e, mou ʻilo kātoa, ʻoku ou tui au kuo ʻosi fanongo moutolu he foʻi lea ko ē ko e AIDS. Ko ia, ē? Ko ia? Ko ia. Sai, ko e AIDS, ko e vailasi ia. Ko e konalia, ko e siemu ia. Naʻe fai kehekehe lahi. ʻOku ʻi ai mo e meʻa taha ko e kalamitia, ʻoku ʻi ai mo e meʻa taha ko e sifilisi. Kātoa nautolu ko e siemu. Sai, ko e siemu, moʻui ia ki he penisilini. Ko e vailasi, ʻoku ʻikai ke moʻui ia ki ha meʻa. Ko e faitoʻo ia ko ē, ʻa ia ko ē kapau te mou meʻa ʻe huhu maluʻi, ko nautolu ia ʻoku tokangaʻi e vailasi. Teʻeki pē ke maʻu ha huhu maluʻi ia ki he vailasi. Vailasi ko eni ʻo e ADC ʻoku ou tokanga ki ai. Sai, ko e fakamafola ʻoku ʻalu pē he founga tatau. ʻOku ou tui pē faifekau ʻoku, kapau mahalo te u sio tahataha pē ki he mata e fanga kiʻi tamaiki ko eni, ʻoku mahalo pē teʻeki ke u sio au ia ai he kiliniki. Fakahala ʻoku nau nofo pē nautolu ia kae langa pē fanga kiʻi tamaiki fefine. Sai, ko e meʻa eni ʻe taha, ko e ADC, ʻoku lava ia ke te maʻu ia ʻe kita ʻo lau taʻu ia ka toki ʻasi mai hono ngaahi fakaʻilonga. Ko e ʻuhinga, ko e ngāue ko ē ʻa e vailasi, ko ʻene meʻa naʻe fai ko e fakaʻauha ho ivi maluʻi. Ko e toki aʻu ko ē ʻa koe ki he maʻulalo taha ho ivi maluʻi, ʻikai te ke toe lava koe ha meʻa. Ke ke lava koe tāmateʻi ha faʻahinga siemu ʻoku hū mai ki ho sino, pea toki ʻasi leva ki ai. ʻI he taimi ni ʻi Tonga ni, ʻoku ʻi ai e toko ua, ko e toko ua pē eni ʻoku mau maʻu ko ē ʻi he taimi ni, ʻoku ʻikai, ʻoku na maʻu e vailasi, na kei moʻui lelei pē, fai pē faitoʻo, ʻoku ʻi Tonga ni, ʻoku ʻi Tonga ni pē ʻū faitoʻo, fai pē mo e sivi toto, ʻoku ʻi Tonga ni pē mo e ʻū meʻa ko ia. Pea ko e ongo toko ua ko eni, ʻoku fai pē ʻa e fetalanoaʻaki, he ko e tau lao ʻoku pehē. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻilo pē ʻoku mahaki kae ʻalu ke ne hanga ʻo fakamafola atu e mahaki ki ha taha, pea ʻoku lava leva ke mau ala atu mautolu ʻo ʻomai fakamālohi. Ē? Ko e fanga kiʻi meʻa, fanga kiʻi meʻa fakatamaiki. ʻOku hoko ʻi he ngaahi taimi ko ē ʻoku mou fakaʻamu foki moutolu ke mou fanongo he meʻa. ʻO feʻahiʻahi ange pe ko e hā ē. He ko e ʻuhinga ʻoku mou pehē moutolu ʻikai ke mou mate moutolu ia, mou fuʻu kei siʻi. Ko e meʻa ko eni ki he tafaʻaki ko ē ʻe taha he konalia. Ko e meʻa eni ko ʻemau palopalema eni ʻamautolu. Lahi e tamaiki tangata ʻoku ō ange, ko e ʻuhinga ko e tamaiki tangata, ʻoku nautolu, ʻoku nau faʻu sino faʻu ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai homou konga moutolu ʻoku nounou. Konga ē ko mautolu kakai fefine, ʻoku toe lōloa ange. ʻA ia ko ʻene tuʻu pehē, ko moutolu, mou haʻu moutolu sio mai kia mautolu, ko e ʻuhinga ko hoʻomou mamahiʻia he ngāueʻaki ʻa e ʻoku tuʻu ʻofi ko e fakatapu. Pea ʻoku ʻi ai mo e pela ʻoku haʻu, te u hūfanga pē fakatapu faifekau ka tau talanoa pē muʻa ke mahino. Ko moutolu leva ʻoku mou haʻu moutolu ko e ʻuhinga ko hoʻomou pehē. Tamaiki fefine, luelue holo pē nautolu ia, mo e foʻi talavou ko ē, kae siemuʻia ko ē, ē? ʻA ia ko e foʻi talavou ē. Ko e meʻa foki ʻoku hala e tamaiki tangata, ko e sio atu ko ē ki he foʻi talavou. Ka ko e taimi ni foki, tapu pē mo e ongo, mo e kau faifekau, ko e taimi ni, ngāueʻaki e lipsitiki, make up, hā, hā, hā. ʻOsi ko ia pea toe tui mo e ngaahi vala, manoʻonoʻo, tātāʻolunga, toe pē ke, ʻikai ke toe ʻi ai ha fatafata. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni, pūlia ē pea ʻosi ko ia foki ko e toe kovi, ko e toe ʻai ko ē, ko e ō ko ē inuinu, ē? Pea ʻoku ou fiefia pē au, ʻoku ou ʻilo pē au faifekau, ko e hoʻo fānau au ʻikai ke nau, ko e konga ko ē ʻikai ke pehē. He ko e ʻalu pē ko e foʻi pia ʻe taha, foʻi pia ʻe ua, kuo lole taha pē naʻe tuʻu ko ē tafaʻaki naʻa ke tala ko ē ʻanenai ʻoku ngeli mo e pehē. Ē? Manatu ʻe mau ki Siapani mo e kau toketā māʻolunga he mau ō fakataha ē. Pea mau ō ki he restaurant. Haʻu e kiʻi kau, mou ʻilo kau Siapani foki. Ko e tamai leva he tokotaha. Seini, ʻoku ke pehē taʻu fiha ē? ʻA e fefine ko eni ko e tama. Mahalo pē 50 tamai. 73. Ko e tama. Oh, okay. Ko e tama. ʻOsi pē mau nau foʻi pia ʻe tolu ko e taʻu 20 ia. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko e meʻa ʻoku fai fehālaaki. Pea ko e taimi ko ē ʻoku mou ō ange ai kia mautolu. Ko e fiu feinga ia ke tala mai pe ko e ʻai ia ke mau hanga mautolu. Ko e ʻai mautolu ke faitoʻo. He te ke haʻu koe, tangata, kae kei ʻalu holo pē ia. Pea naʻa ku ʻai ʻeku talanoa he uike kuo ʻosi, ki he kiʻi fefine, naʻe kiʻi fefine pē taha, naʻe hingoa ʻe nima. ʻA ia ko e kau ō ange ko eni, ko e kau meʻa ʻaʻana, kau Meleane hē. Pea mei ʻAna Seini hē. Ē? ʻUngatea hē. ʻA ia ko e haʻu ʻo ō ange ko e tamaiki tangata, ko e ka fai, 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 fai. ʻO maʻu, ko e ʻuhinga pē naʻe maʻu ai. ʻAlu ange tokotaha ko ē ke muimuiaki ʻene kiʻi swab, naʻe toʻo ʻe au e kiʻi swab mei heʻene fakatangata. Lolotonga ko ē ʻema tangutu, tā ko ē naʻe ʻalu ange ia ke ʻai ʻene meʻa ʻanai, mahalo naʻa ne aha, ne ʻalu ange pē ʻanai ki ha taha ke ʻai, ʻoku ou tui pē au naʻe puke pē mo ia. Mo e sio atu ʻa e tokotaha ko eni, ʻoku toe hū ange mo e kiʻi tangata tamasiʻi ʻe taha. Ongo ua ko eni, ʻa ia ko Meleane ē, pea ʻAnaseini ē. Pea ʻoku pehē mai, toketā, toketā, ko ē, ko ē, ko ʻalu ange. ʻOku toe hū mai mo ē, ʻoku ou pehē atu, ʻō, ko Meleane ē, talamai ʻio. Pea ko e ʻalu ange pea ʻoku fekau leva ʻeku staff ke ʻalu ange ʻo ui mai. ʻA ia naʻe Meleane ki hē, pea ʻAnaseini ki hē. Nofo ʻi Ngeleʻia hē, nofo ʻi Lapaha. Ko e ʻuhinga ki he meʻa ko eni ʻemau feʻao mo ia ko ē ʻi he fai ko eni ʻa e anga fulikivanu ko eni ko e feʻauaki. Pea ʻosi ko eni, pea lava leva faitoʻo e kiʻi fefine ko eni mo fai e talanoa lahi ki ai. He ka toe hoko ha meʻa, ko ia ʻe ʻave, ʻe ui e polisi ke ō mai ʻo ʻave. Naʻe pē tokotaha ē naʻe faifai pē pea u give up au pea fekau e polisi ke ō ʻo ʻomai. Ko e tokotaha eni ia mei, ʻikai ke tate kolona mo anga mo to fakamataliliʻi holo. Pea ko e taha naʻe kiʻi fakakata pē ka naʻe, ko e motuʻa, ko e tokotaha motuʻa taha kuo puke he konalia, ko e motuʻa taʻu 75 ko ā pe fiha. Ka ko e ʻuhinga ē, naʻa ku ʻohovale mo au, ʻohovale mo au ia hangē ko mongoia ka au ko mei puke au ia. Ko loto au ia ke fai ha meʻa ki he tangataʻeiki, ka ʻikai ke u lava ʻo fai ha meʻa ki ai. Ka ko e meʻa eni, mou ʻuna ange leva. Ki heʻene, ko e tokotaha ko eni, haʻu siʻi fai fakatau ʻena māketi. ʻOsi ko ia fai mai ʻene, ʻosi ko ʻene meʻa, lele, lele mai ia, mahalo naʻe toe ʻalu ki Haiane. Mo tuʻu atu e kau taʻahine, pea heka leva e kiʻi meʻa taha, taʻu 17. Naʻe faifai pē, naʻe maʻu mai e kiʻi taʻahine. He naʻe toe ʻalu pē mo e tangataʻeiki hangē ko. Ka ko e ʻuhinga heʻene fakamatala, ko hono mali kei moʻui pē, naʻe 70. Ka ko e fakaʻofa ko ē fakakaukau atu ki he fineʻeiki, ko ʻene talamai he vahevahe ko ē tangataʻeiki ko eni, ʻene ʻalu ko ē ki he tamu ʻalu ke ngāueʻaki ko ē ʻa e fale kaukau mo e ʻalu ʻo tangi ai. Ka siʻi nofo pē fineʻeiki, ka ʻilo fineʻeiki e tangi ko e mamahi e tuʻuofi. Ē? Pea ʻi fai ko e kei lava, ko e toe ha laʻi ʻakau mo e laʻi masimasi mo e laʻi mamamama e laʻi kuava mo e ngaahi ʻotu meʻa. ʻIkai pē ke sai. Pea talaange leva he tokotaha ke ʻalu muʻa ʻo sio ki he tokotaha Seini Kupu. Pea ʻalu ange. Sai, ʻosi ko ia, ka ko e talanoa ia, ʻosi, ka ko e ʻuhinga e talanoa. Ko e tau pehē, tautolu ko e tau sio pē ki he fānau. ʻOku saiʻia taha foki e siemu he fānau, ko e ngaahi ko e nau kei muimuia, ē? Tā ko e kakai ko eni kuo ʻosi totonu ke nau tangutu he falelotu, mo e meʻa ko e kakai ʻoku fai ki ai ʻa e falala, tā ko ē ko nautolu ia ʻoku totonu ia ke taea ke mou sipo. Tulou atu faifekau. Ka ko e, ʻa ia ko e ngaahi mahaki ko eni ʻoku tokangaʻi heʻemau tafaʻaki, ē? Ko e taimi ni, ko e tuʻu ko ē ʻi he Millennium Development Goals, lava Tonga ni ʻo aʻusia taumuʻa, he kei siʻisiʻi pē ʻetau peseti. Siʻisiʻi ʻa e vailasi ia. Ka ko e tafaʻaki ʻe taha ʻoku fai hake pē, ʻa ia ʻoku pehē vailasi, ka pehē tafaʻaki ko ē. Ko e talanoa. Ko ʻetau feinga, ʻoku mau feinga mautolu, ʻo ʻomai ki tuʻa, feinga ngaahi siasi, ke ʻomai kimoutolu. Mahalo ko moutolu pē, ʻoku ou tui, ʻoku ʻapitanga mo mau siasi. Ka ʻoku ou tui ko e faʻahinga talanoa ko eni naʻe totonu ke fai ai. Ē? Ka ʻoku matapoto e faifekau. Pea fekau ange ʻe Fili ia ke u haʻu he ʻaho ko eni, Fili, e faifekau Fili Lilo. Ka ʻikai ke ne talamai ia pe ko e fiha, ko e fakakaukau mai te u ʻalu ʻo nofo he pongipongi ʻo aʻu ki he poʻuli. Pea ʻoku ou feinga atu ki ai talamai ko e ua. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ʻaku ia, kāingalotu mo e fānau. He kapau ʻe haohaoa ʻa eni. Pea haohaoa mai mo ha toʻutupu ʻAfasi mo e Afi, mau siasi. ʻE siʻisiʻi leva ʻa e toʻutupu ko ē te nau kei fai e meʻa ko eni. Ko e meʻa ʻo hono moʻoni naʻe homo pē niʻihi ia he ava he. Ka kapau ʻe lahi ē tau toe, ʻAlu pē taimi mo siʻisiʻi ʻa e fanga kiʻi gaps ke nau hū ai. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻa Faifekau ki hoʻomo polokalama. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou kole atu, ko e tapou pē ʻaku ia tamaiki fefine, tamaiki tangata, tamaiki tangata tuku ke fakakaukau kakā. Mo e, ko e ngaahi foki ko hoʻomou faʻahinga tōʻonga mo, ko hoʻomou meʻa fai ko e loha kimautolu pea mau tō atu ko e ʻofa ia moutolu pea mou toki siʻisiʻi tuʻu mo toki hanga kehe holo. Ka mau siʻi fai atu e hohoi. Ko e meʻa ko ē ko Faifekau ʻoku ou tokanga au ki he fānau fefine. Fakamahuʻingaʻi pē koe koe. Fakamahuʻingaʻi koe ʻaki e mālohi taha. Ko e sio ki hoʻomou fanga kiʻi fofonga mani, fanga kiʻi tamaiki lole mo eni, fanga kiʻi tamaiki ko eni ʻo ʻa e tōkai kolo. Fanga kiʻi tamaiki tangata, ʻoku ou lau ʻe au ko e monūʻia kimoutolu. He ʻoku ou lau ʻe au ʻoku fai hono ʻauhani. Pea ko e ha kiʻi ʻauhani tuʻo taha, ʻauhani pē moutolu, mahalo ko e feinga moutolu, mou pehē moutolu, fakapiko ko mau. Don't do that. Ko au eni, naʻa ku pehē au, te au ʻalu ʻo ako, ʻalu ʻo ʻosi ʻa māmani heʻeku ʻalu, kei foki pē au ʻo tui ki he ʻulungaanga fakatonga. Naʻe kiʻi fai pē kiʻi ʻāʻā ia au ʻoku ou talanoa pē au. Pea fai kiʻi ʻumu ko eni ʻoku lau ki ai ʻa e faifekau. Ko e moʻoni. Kuo pekia vahaʻa ia ki muʻa. Ka ko ia naʻe lange vanga kau. Ko e kaungā tangata naʻa nau ango ʻo fuʻu faikava ʻi ʻapi. Ka ko e ngaahi meʻa pē, it's fantastic. Oh, it's fakaʻofoʻofa e ongo. ʻAho ʻe taha, fiefia fineʻeiki, ne ongoʻi pē ʻoku tokaʻi ange. Naʻa tau mo e fuʻu puaka toho mo e meʻa. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe kuo mou sio ha meʻa pehē mai homou ngaahi taʻu ni mai ki mui, ē? Naʻa ku toki ʻalu pē au ia ki he kalapu he ʻosi ʻeku mali, ʻuhinga ke u ʻalu mo ʻeku mali. Ka ko e kimuʻa, naʻe ʻikai ke, ko homau fale, naʻa mau tokolahi fefine. Pea naʻe pehē meʻa, ko ia ʻoku lahi pea ʻalu ia ʻo ʻaʻai loto fale, ko ia ʻoku hoko hake ʻaʻai lentū, ko ia ʻoku hoko hake ʻaʻai peito, pea ko koe leva ʻoku ke kei siʻisiʻi ʻe ua, ma fakahala maʻu pē maua ia. Ko e ʻuhinga foki ʻoku ʻikai ke ha loki ia ke ma ʻaʻai ai. Pea kapau ko e taimi ko ē ʻoku nau ʻikai ke ʻaʻai tamaiki lalahi, pea ma feinga ke tā mai, pe ko e fetaulaki mo e sō ke talaange ai, pea ke ʻalu ange koe ʻo ʻatā e peito. Ko e talanoa pē ko e talanoa aʻusia eni. Pea ko e lolotonga ko ē nofo he peito, pea takitaha tāpuni, tāpuni atu e matapā, tāpuni atu e matapā, hē? Matapā e lentū, tāpuni atu ia. Lolotonga pē siʻete talanoa ko ē mei fai kiʻi alaala nima, ʻa fake matapā, ʻa ku iputi. Ko e fineʻeiki ʻoku haʻu ia ʻo iputi, pea ʻoku ʻikai ke toe tokanga mai. Ka ko e loi ia, ko e haʻu pē ke check. Pe ʻoku ma kei tangutu lelei, pe ʻoku ma. Ē? Ko ia ai tamaiki fefine, tamaiki tangata, ʻoua te mou tokanga ki heʻemau pehē, he naʻa mau pehē pē. Ka ko e anga ko ē ʻeku talanoa, ko e talanoa pē au ko e meʻa pē eni naʻe aʻusia ʻe mautolu. Naʻa mau tokolahi fefine. Pea mau ʻai pē ko ʻeku lahi ʻe pule ia ki he fale. Pea ko au ko mau meimei maʻu maʻu pē peito ko ʻene siʻisiʻi taha. Ko meimei maʻu maʻu pē peito mo e hala. Kae ʻikai ko e tangutu pē he kiʻi vaitupu ʻi tuʻa, he lalo maama ko ē ʻi tuʻa, fai pē kiʻi popo talanoa. Ka naʻe ʻikai ke kovi ia faifekau, naʻe fakaʻofoʻofa pē ia. Ko e ʻilo pē naʻe fiemaʻu pē Polo ke u haʻu ʻo talanoa atu. He ʻoku lahi pē ngaahi meʻa lahi ia ngaahi ʻaho ni, ko tau, ʻikai ke u pehē au kovi, ka ʻoku ou pehē. Fuʻu lahi ʻetau ngāueʻaki ʻetau totonu, pea taimi ʻe niʻihi ko ʻetau fehulungaki ko ē ke tau ʻilo pe ko fē totonu te tau hū ki ai. Tau nofo pē tautolu totonu ʻa Sihova fānau. He ʻikai ke tau hala kitautolu. Ko e fānau ka ke ʻi ai ha taha ia ʻe ako toketā. Ko e tamasiʻi siʻisiʻi, ko e tamasiʻi ʻoku poto. Poto ʻaupito, poto ʻaupito ange ia au, ka ʻoku ʻikai ke fetalangi au ki ai. Ka lele ke ngāue ke kumi haku foʻi mā, pea toki talaange leva ʻoku kiʻi poto. Naʻe ʻi Auckland Uni, naʻe honour, pea toe distinction ʻene postgrad. Ka ʻoku kei siʻisiʻi taha pē he fāmili. Aʻu ki he taimi ʻoku lea mai ai ka ʻoku pango ia he siʻisiʻi taha mo e ʻai ko e birth order mo e manga ʻemau nofo pē. Ko e talaange, I'm so sorry, naʻe ʻafioʻi pē he ʻOtua te ke, kapau naʻa ke lahi, te ke hanga ʻo tāpalasia e toenga ko ē ko e ʻuhinga ko e poto. Mai pē he ʻOtua ko ē ke ke siʻisiʻi, pea ke poto, ko e ʻuhinga ke ke fakaongoongo. ʻOku mālō pē ʻene kei fanongo mai kiate au. Ko e ʻuhinga, hangē ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e faifekau. Ko e loto fale, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ki he ngaahi faʻē, mo e ngaahi tamai, mo ʻi heni, he ʻoku tau tuʻunga tatau pē mo au. Pea ʻoku ʻikai ke tonu e ʻave hake fānau ia, fele pē ngaahi tōnounou. Ka ʻi he ʻosi ko ē ʻo e ʻaho, tau kei hū pē kia Sihova he Sāpate ʻo fai e fakafetaʻi. Ko hoku fāmili, ʻoku ʻikai ke mau, ke pehē ʻoku mau fāmili maʻu pē, ka ko e talu pē mei fuoloa, teʻeki ai ke fanauʻi kātoa e fānau, ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ia ʻemau kiʻi fāmili. ʻOku mau kai fakataha, pea mau lotu fakataha, pea mau pōtalanoa. Pea ko e fakaʻosi taʻu, neongo kuo mali e fānau ʻo ʻalu, ko e fakaʻosi taʻu pau ke, ko ʻene ʻosi e falelotu, pau ke nau ʻi ʻapi ke fai ʻemau fakafetaʻi. Pea ʻoku nau kei fai pē meʻa ko ia, taʻu eni 10 e mali e tamasiʻi ʻe taha, taʻu atu e fiha. Ko e ʻosi pē ngaahi lotu he ngaahi siasi, ʻoku nau ʻi ʻapi. Pea ʻoku ou tui mātuʻa, ko e meʻa pē ʻoku totonu. Ko moutolu ko eni te mou mātuʻa. Hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai e faifekau. Tau hanga tautolu ke teuteu ʻa e ngaahi mātuʻa ʻi he kahaʻu. Hangē ko kimoutolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia moutolu fānau. Pea kapau ko ha meʻa ʻikai te ke fie talanoa ki hoʻo peers, mātuʻa fai, ko ʻeku telefoni ʻoku ʻikai ke u faʻa tali ka ʻoku ʻataʻatā pē. Pea ʻoku ʻataʻatā pē mo au ʻi falemahaki, pe ko ʻeku kiliniki, Sarafina Clinic, ʻoku tuʻu ʻi he ʻapisiasi fasi. Ko e kiliniki ia ʻaʻaku. ʻOku ʻi ai pē fanga kiʻi tamaiki ʻoku nau faʻa ō ange, ko e talanoa. ʻO ange ongo kiʻi ua, fai ange pē ongo kiʻi ua ko eni, fai tala mai pē kia au Seini ko e mamahi ʻoku ma AIDS. Ko e AIDS ʻoku pau ke sivi, mahino? Ka ʻoku ou fiefia au he naʻa lava ʻo hū ange. Naʻa ō ange ki kiliniki, kiʻi taʻahine mo e kiʻi tamasiʻi. ʻIkai ke na mali, na feʻauaki. ʻA ia ko e tala mai he taʻahine ko ʻene maʻu mei he kiʻi tamasiʻi, pea tala mai kiʻi tamasiʻi ʻoku ou tui pē ki ai, pea naʻe ʻosi ange pē, pea naʻe toe maʻu pē ʻe au mei ai. Pea ko ʻeku talanoa ko ē kia naua. ʻUluaki ko e AIDS ʻoku pau ke sivi. Naʻa ʻi ai ha mototo ʻikai. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko, fakamatala, fakamatala. ʻOsi pea mau tangutu hifo talanoa, ʻosi ka in the end kuo na malimali, fai ʻemau lotu. Pea ko ʻeku lea kia naua. ʻOku mo siasi fakakalisitiane, pe ʻoku mo Mosilemo, ʻoku Mosilemo, pe ko mo siasi fakakalisitiane. Talamai naua ʻikai na siasi fakakalisitiane pē naua, taha ia ʻoku Uēsiliana, taha ʻoku Katolika. ʻA ia ko e ʻikai ke ngāueʻaki ʻa e konitomu, ko e ʻuhinga foki ʻikai ke ngāueʻaki he Katolika, he nau, ʻikai ke nau. Sai, ko e meʻa ko ē naʻe hoko. Mau talanoa, toe ʻosi e uike ko ē, na toe ō ange. Pea u talaange taimi ko ē fai e mali pea fakaafeʻi mai au. Naʻa ku ʻilo pē naʻa na mali, ka naʻe ʻikai ke fakaafeʻi mai au. Naʻe ʻikai ko ha mali lahi, but in the end, naʻa ku ʻilo naʻa na siʻi mali. Ka ʻoku ou tui, fānau, ko e ʻuhinga pē ʻeku talanoa ke mou fanongo, ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ia ʻoku siʻisiʻi. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻoku hanga ʻe he siasi ko eni ʻo tokangaekina mavahe kimoutolu. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ko ia, ke ʻoua naʻa liʻaki mei hoʻo fakakaukau. ʻOku ou fakaʻamu pē naʻa ʻi ai ha taimi ke fai ai ha ngaahi fehuʻi, ka ʻoku ʻikai ko e natula ia ʻo e fakataha ko eni, ka toe ʻi ai pē ha taimi ki ʻosi atu e meʻa ko eni faifekau, te u kei ʻataʻatā pē ke toki haʻu ki ai tautefito ki he fānau pē mo e kau mātuʻa, fiemaʻu pē ke fai e ʻilo. Ē? Ko e ngaahi faitoʻo mo e ngaahi meʻa pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha, kakato kātoa pē ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻeku fānau, he ʻeku kau ngāue kuo ʻosi ʻave nautolu ke feinga ke ō ako counseling, ko e ʻuhinga ke nau nofo he ngaahi meʻa ko ia. Ē? Kapau ʻoku ʻi ai ʻeku ʻīmeili, ʻoku maʻu pē he faifekau. Ko e pē ʻoku fie ʻīmeili ange ʻo talatalanoa ange kiate au, you are most welcome. Kae kehe, ʻoku ou talamonū atu pea fakamālō ki he faifekau he ʻomai e fatongia ko eni pea ʻoku ou fiefia ʻaupito pē au ke u haʻu ʻo kaungā kau mo kimoutolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu, ʻofa ke tāpuakiʻi kitautolu kātoa he ʻOtua, pea tau fakafetaʻi heʻene toetuʻu. Mālō.